La mia sinistra e Burr White alla mia destra Ok? Dalle selezioni DJ Rio e Consor Let's go! Oh no! Oh no! Oh no! Mamma mia! What's up man? Say it! Woohoo! Oh no! Oh yeah! Oh yeah! 3 2 4 Change 4 White Oh yeah! Regan se llamo! My man! Llamo club! Ah yeah! Llamo eh eh! 2 y 4! Llamo! Yeah! 3 3 Llamo! Oh yeah! Oh yeah! Arrrrm! Arrrm! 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 Aaaaah! Yes man! 3, 2, 1 5, 3 3, 2, 1 5, 6, 7, 8 3, 2, 1 5, 6, 7, 8 5, 6, 7, 8 6, 7, 8 7, 8 8, 9, 10 8, 10 8, 10 9, 10 10 10 10 10 11 11 12 13 14 14 15 15 15 15 20 21 21 21 22